24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer cu un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishitá nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di binticinco por ciento di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi To Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un felis merdia, un felis comienzo di weekend y bon bini na 90 Grado, bo kompas den noticia. Aki na Canal 90. Unda acontecimentonan di noticia ta mas relevante ta na un solo lugar y loke ta importa, educa y temanan cu ta marca un diferencia ta loke nos ta focus riba dje, sin lubida incluyendo positivismo den bo dia. Danki pa sintonisa nos y pa bo forma parti di e comunidad informativo. Bo por WhatsApp nos na 568 9000. Tambe bo lo por follow nos ariba nos Facebook page 90 Grado. Nos ta tambe ariba Instagram. Y tambe nos tin nos live stream tanto riba nos Facebook page y YouTube page di Canal 90. Asina mes, awe nos ta djabierna 7 di maart. Falta un dia so pa mañan cu ta Dia Internacional di Hende Muhe y ta pesey awe nos tin algo hopi special awe. Nos studio ta completamente yen di hende muhé awe merdia. Nos ta en total cuatro hende muher ki den y Desi, paso Desi semper ta ei. Desi ta ei semper trae control um, pa yuda nos, pero nos tin un parti, mayoria gran parti di e grupo di 90 grado akinan ku nos den studio. So just by menciona, nos tin, as always, as you know, nos producer Karina Wever hunto ku nos den studio. Nos tin tambe Aishley Tromp, kende ta esun ku ta enkargá ku nos marketing. Tambe ta bai konta nos un tiki over di su mes i kiko tur e ta hasi den su trabou akinan ku 90 Grado. I nos tin tambe Lilicia Tromp, kende tambe ta forma parti di e team aki di 90 Grado from day one. Nos falta algun hende muhé di e team, pero Esaki ta loke nos a logra compila awe pa asina nos por ya haci un tiki special e dia di awe pa e hende muhe mirando cu esaki ta e siman di Dia Internacional di Hende Muhe. Ami ta Jenny Rey Dirks. Nos ta bay cuminsa di bia asina aki cu nos titularnan di awe shete di maart binti 25. Crisis di obesidad na Aruba, un encuesta revela cu 79 procent di poblacion ta sobrepeso y 46 ta obeso. Door di esaki ta bai tin un studio cu ta yama Kico nos ta come y ta consisti di dos parti. Haña sa Kiko esaki ta insistí? I tambe AAG di Hulanda realisá un sondeo na Aruba riba e situashon di adultonan mayor. Ta bai tin akshon di limpiesa kompletamente gratis e fin di siman aki. Tambe introdukshon di un app Fito pa abo konektá i haña mas produkto lokal. Tambe ta bai tin un propuesta di begrotingskamer pa Aruba. Esaki hopi mas nos ta bai tin tambe nos notisianan internashonal, regional i manera mi a menshoná Nos ta bai tin tambe nos entrevista dediká na hende muher. I kuminsando ku nos promé notisia, nos a menshoná un 79% di Aruba su poblashon tin sobrepeso, miéntras ku 46% ta klasifiká komo obeso. Durante konferensia di prensa, señora Judelka Briceño di DVG a presentá un enkuesta kombiná ku un studio kímiko tokante nos alimentashon diario. Na aña 2023, DVG a realisá un enkuesta titulá Steps Survey i Steps a duna un panorama di e situashon di obesidat na Aruba. Lamentabelmente, e sifranan ta masha alarmante i ta indiká un problema di salud importante pa nos komunidat. E datonan di enkuesta aki a demostrá ku 79 prosènt di nos pueblo arubano ta sufri di sobrepeso, di kual 46 prosènt ta wòrdu klasifiká komo obes. Naturalmente, e sifranan aki ta indikashon i ta hopi importante pa Departamento di Saludat Públiko pa asina nos sigui ku programanan i bin ku programanan pa wak kon Konhuntamente ku komunidat di Aruba nos por ataká e problematika aki pero tambe mitigá e konsekuensianan, evitá i mitigá konsekuensianan ku sobrepeso i obesidat ta bin ku neli. Den kuadro di e informashon aki Departamento di Saludat Públiko ta lansa awe un proyekto, un survey, kaminda ku nos ta bai yama Kiko nos ta kome? E ta un survey cu ta un total diet study cu na na e ultimo total diet study cu a wordo haci na Aruba ta na aña 1993. Pues despues di nos resultado di step survey y e resultadonan DVG a a Inisiá a haña importante pa hasi uso di e datosnan aki i despues di tantu aña pa bin ku un estudio di importansia pa Aruba bek. Nos ta kome, nos ta nutri nos mes, pero nos no ta konsiente kiko asina e kuminda ku nos ta kome ta enserá, partikularnan ku e ta konsistí di dje. I na momentu ku nos haña nos e resultado di e study aki, E lo yuda DVG pero tambe otro stakeholders pa bin ku programanan, programanan di intervenshon pero tambe maneho ku lo por yuda nos tambe komo gobièrnu pa asina nos yuda pa wak kon nos por guia nos hendenan mas mihó ainda, mas to the point pa adaptá nan nutrishon pa uno mas saludabel. Esei ta Judelka Briceño di DVG. Y entre 24 di maart pa 30 di juni di 2025 e Departamento di Salud Publico en colaboracion cu Ibisa, CBS y Web Aruba NV lo cuminsa cu un Total Diet Study. E estudio aki ta un análisis total y científico cu ta busca haña informacion detayá riba e productonan y alimentonan cu mas ta ser consumí na Aruba. E estudio ta consistí di un variacion amplio di productonan cu ta forma parti di nos alimentacion diario. No solamente ta examiná grupo di alimento mas comun, manera berdura, fruta, lechi cu carni, pero tambe produktonan i bebida prosesá. Despues nos ta bai analisá e produktonan aki en buska di diferente sustansia, manera nutrientes manera vitamina, suku o salu, tambe sustansias agregá manera konservante i kolorante, i tambe kualkier kontaminante manera metal pisa òf pestisida. E estudio ta hunga un rol krusial pa lokual ta safety di nos kuminda. Nos por identifiká e riesgo na tempo i ahustá e maneho. E estudio ta duna informashon valioso pa esnan ta ku ta responsabel pa desaraya maneho i pa e industria di alimento. E resultadonan ta yuda pa tuma desishonnan informá Por tokante safety di nos alimento i nan produkshon. Tabata Esther Vermeulen di DVG. I awa ta un elemento krusial pa nos salud. E representante di web Aruba NV, Cristiana Nadal, ta elabora mas riba e rol di web den e enkuesta aki di estudio Kiko Nos Ta Kome. Nadal lo splika kiko ta e labor di web Aruba NV i kiko ta e aportashon ku nan lo hasi pa e investigashon. Kòrtiku di e ròl ku web ta hunga den e Total Diet Studies, Web su laboratorio lo realisá análisisnan kímiko i proveé datonan eksakto, konfiabel i sientífiko esensial pa evaluashon di seguridat di kuminda. Nos analistanan kímiko lo enfoká riba vários supstansia inkluyendo metalnan pisá manera lood, cadmium i kwik, ku por ta dañino pa salud, spesialmente eksposishon durante un periodo largu, pestisida, ku por aparesé den kultivo di kuminda, Algun por ta dañino pa salud di hende. Aditivonan i konservativonan ku hopi biaha ta agregá na kuminda pa prolongá e fecha di vensementu òf mehorá smak. Impuresanan i kontaminantenan ku por surgi durante produkshon i prosesamentu di kuminda. Nos lo hasi e último teknologia i téknikanan pa identifiká i kalkulá sustansianan ku ta den muestranan di kuminda. E análisisnan kímiko ku nos lo hasi ta krusial pa seguridat di nos kuminda. Dor di midi e konsentrashonnan di e supstansianan potenshal dañino den rango di amplio di kuminda, DVG por hasi evaluashonnan di riesgo i hasi rekomendashonnan pa minimalisá eksposishon na supstansianan peligroso. Finalmente, nos kier enfatisá ku e kontribushon di web su laboratorio na e Total Diet Studies no ta solamente di importansia sientífiko, pero tambe tin un impakto direkto ariba salud i seguridat di konsumidónan. Nos ta orguyoso di e ròl ku web ta tin den e estudio importante aki i ta ansioso pa sigui kontribuí na komunidat di Aruba. Na palabra tabata Cristiana Nadal, representante di web Aruba NV. I Ibisa tambe ta un parti hopi importante riba e salud di nos comunidad. Ibisa ta forma parti di encuesta di DVG y ta un instituto cu ta focus riba e parti fisico di e persona y ta organisa diferente proyectonan pa motiva un bida mas saludabel. Nos ta bai tin sinku profeshonalnan di alimentashon ku lo bai ta aktivo den e barionan. Nan a haya training pa esaki i 500 kas a wòrdu selekshoná pa partisipá na e aktividat aki dor di CBS anónimamente ku ta verspreid den diferente bario. Bo ta haya di antemano un aviso via post pa esaki. Be prepared pasobra bo lo bai haya bishita di e encuestadornan en cuestion. E encuestadornan aki lo pasa entre binticuatro di mart te cu 30 di juni, dus esey ta e temporada cu nan lo pasa haci e parti aki di puntra kico nos ta come. Con e proceso ta bay ta, ora e encuestador yega na bo na bo cas, e lo wak cuanto persona riba diesocho aña, no tin limite di edad cuanto ta biba na e cas. Si no tin niun hende na cas, nan lo laga un mensahe atras. E ta hopi importante pa boso participacion pa nos por haya e informacion importante aki pa nos sigui traha maneho riba dje. Preguntanan no ta nada kompliká, ta simpelmente lokual ku bo a kome. Dus, kiko bo a kome, kuantu bo a kome, ki ora bo a kome. Lo ta hopi importante pa bo ta mas spesífiko ku ta posibel. E ta dos interview, dus un nos ta deseá di hasi un den siman, dus un dia den siman i un dia den wikènt. Esei no ke men ku nos ta bin seka boso den un wikènt. E por ta posibel ku nos ta bin un djaluna, bijvoorbeeld. Nos ta hasi pregunta di e dia anterior ku ta un djadumingu. Anto e di dos interview bo ta hasi un afsprak p'e. Si bo partisipá bo por tin chèns di gana un bunita basket den ku di kortesia di Save More ku a duna nos 60 basket pa rifa entre e personanan ku a partisipá tur dos interview. I despues lo skohe 20 produkto ku lo ku ta mas komun na Aruba, anto di esei ta bai hasi e analisenan kimiko ku web lo bai hasi. Na palabra tabata Iraida Thijssen di Ibisa. E minister demisionario Ursell Arends a enfatisa cu ta esencial pa e comunidad di Aruba ta konsiente di e nesesidat di kambia nos lifestyle. E ta indiká ku na Aruba dieseis punto bintikuatro por siento di nos poblashon ta diabétiko i manera nos a menshoná mas di ochenta por siento tin sobrepeso. E situashon aki ta un indikashon di e desafio ku nos ta enfrentá i ku miéntras ku nos ta mas yòn nos mester tene kuenta ku e konsekuensia di kome malu. Nos tin ku kuminsá kambia nos lifestyle. Mirando ku na Aruba 16.24% di nos poblashon ta diabétiko, mas di kasi 80% di nos poblashon tin sobrepeso. Anto, si nos bai kambia nos lifestyle, ora nos yega na edat di adulto mayor, ta ménos kuido bo ta bai tin mester. I di e forma aki tambe nos ta elevá, nos ta baha e peso ku ta wòrdu poní riba gobièrnu, pero tambe e nesesidat grandi ku tin pa kuido di adulto mayor. Pero E ta nos tin un periodo pa traha awor kinanan, e Delta Plan mes, e maneho ku ta wòrdu implementá ta pa dies aña i si tur instansia ku a komit nan mes di a firma e konvenio sigui traha huntu, mi ta sigur ku nos lo hiba e loke ta trata e zaken di adulto mayor den e bon direkshon. Manera mi a bisa anteriormente tin mas di 25 instansia ku a firma un konvenio nashonal. A kometa mes pa yuda implementá pa loke ta trata e Delta Plan. Esaki a sali for di e Foro Nashonal pa Adulto Mayor. I banda di esaki tin un otro trayektoria ku ta kanando kual ta esun di Pasadia. I di den e Pasadia tambe tin un total di sinku instansia ku a firma ku ta trekkersnan di e Pasadia. Dus Tin diferente akuerdonan firmá entre instansianan i nan ta trahando tremendamente huntu pa asina ki nan kanalisá e prosesonan aki. E overdrachtsdokumentonan ku nos ta preparando òf e dosheinan ku nos ta preparando pa tantu T, I, N i O ta bezig ta zòrg pa no solamente pasa e dokumentonan aki pero kiko nos a bin enkontrá Unda nos ta awe y kico falta ainda pa traha? Dus di e forma aki nana e gobierno nobo y e minister nobo por, mi ta bisa na ingles, hit the ground running cu e por tuma decision y sigui canalisa. A wordo haci tanto trayecto a wordo camina, tanto documento a wordo traha, raportnan cu a wordo haci den e ultimo tres aña y meinan pa asina ki nana nos sa sigur unda nos mester bay cu e cuido y e bienestar di nos adultonan mayor. I e próksimo gabinete lo tin tur e informashonnan aki pa sigui elaborá riba. Na palabra ta minister di Missionario Ursel Arends. I de fin de siman ta bai tin un akshon di limpiesa kompletamente gratis riba Barcadera. E actividad no ta limita na un bario specifico, sino cu ta orienta pa trece comunidad mas cerca di e barionan cu ta enfrenta problema di desperdicio na Aruba. Michael Gomez, di City Inspector, a confirma e evento di limpiesa aki, invitando tur hende pa participa y contribui pa mantene nos barionan limpi. El a wòrdu presupuestá den minister a siman pas, dia ocho di mart i sinku di mart. Dus Bureau City Inspector ta hasi un yamada na pueblo ku bo ta bisa pa pa probechá di e dos chèns aki, dia ocho di mart venidero i dia sinku, pa pa deshasí di tur nan desperdisionan. E ta bai ta di shete ora di mainta pa diesun ora di merdia. En kaso si ta nesesario nos lo laga e lo bai te un ora di merdia. Dus dependé Kon hopi kon hopi hende lo ta bai ta presente. E ta nèt pabou di Arugas, na Barcadera. Dus e ta un tereno bastante grandi, amplio. Dus einan nos ta bai ta. Dus e ora nos ta spera ku pa pueblo hasi bon uso di e chèns aki i atrobe pa mane mane aña pasá kaba, mane mane ta kustumber i hiba tur nan sushinan. Tur sushi ménos Asbest. Tur cos, tur cos ta mester para. Palo, si tin azeta, palo, bela su cos, carton, mata, tur cos ta mester para. E mester ta bai tin baki pa tur tipo di sushi. Nos mesun inspectornan, nos mesun ambtenaar ta bai ta na entrada y na salida pa guia entrada y guia salida y tambe pa guia e personanan e unda nan tin cu tira e sushinan. Ke men den cada, bo sa cada desperdicio si ta, si ta. Si ta mata ta wòrdu tirá den tal baki, ta azeta den tal tal baki, si ke men kada baki tin su tin su sushi. Esei ta wòrdu yudá dor di Selimar. Dus esunnan ku no por tin òf ku no tin transpòrt pa hasi esaki por a hendenan grandi anto òf òf hendenan ku no tin no tin hende no tin no tin pikòp pa hiba e sushinan aki nan ta yama Selimar for djawo anto Te na unda ku mi tin entendí ku Selimar si bo kuenta ta na òrdu, ke men si bo kuenta ta up to date, bo ta yama, bo ta pone, bo ta duna bo datosnan, nan ta bin buska esakinan pa bo e dia ei, anto nan ta bin tre, nan ta tira sushi na fruta. E ta di shete ora i mainta pa djesunor, manera mi a bisa bo anteriormente kaba, si ta nesesario, si tin hopi fluho, si tin hopi hende, Nos ta lo nos lo zòrg pa keda te uno, máximo uno di merdia. Tabata vocero di City Inspector Michael Gomez. Y cambiando di tema, e app Fito ta diseñá pa conecta hende cu producto local pa cumpra, promoviendo asina economia local y fomentando un estilo di bida mas sostenibel. E proyecto aki ta coordina dor di agricultor Gregory Fongafat, E inisiativa Fito no solamente ta implementá na Aruba sino tambe na mas ku 21 pais alrededor di mundo, inkluyendo Boneiru. E proyekto básikamente ta pa konhuntamente na kada pais ku nos nos ta. Dus e proyekto ta mas ku 21 pais rònt di mundu. Aruba ku Boneiru ta djen. I e sistema ta pa traha un app pa bo telefon ku por yuda kunukeronan. I awor akinan nos ta den e fase ku nos ta kla pa e kunukero duna nos feedback. I feedback no ta solamente kiko e app a hasi, ta kiko nos ke e app hasi pa nos. Dus awor akinan nos tin mene un nos a lansa algo ku ta duna bo idea, pero e kontenido awor akinan nos ta puntra pa kunukeronan approach nos i purba Duna di nan punto di bista kiko nan ta kere ta esensial. Un ehèmpel lo ta un kunukero ku ke lo deseá di wak oke kiko e tempu ta bai mustra pa e siman. Por ta nos bin kende app. Por ta mi no por bende mi produkto. Por ta nos bin traha un plein unda tur hende por lansa nan mes den e app bisa oke esaki ta e produktonan ku nos tin available. I vise versa tin diferente otro faktornan pero esaki ta disa un idea kiko e app lo por duna nos komunidat. Esaki no ta algu ku ami a diseñá, ta algu konhuntamente ku un kolega ku ta awor aki na Aruba tambe, kual ta Teun Vogel, Amazon. Ei a skibi pa un proyekto na EU i nos ta haña un begroting di EU pa nos por lansa esaki. I e bunitesa di esaki ta, un, e ta traha e nètwèrk unda Aruba por partisipá den djel i buska mas informashon riba e parti di agrikultura. I di dos ta, E ta algo ku por ta awor aki nan bo no ta bo no ta wak e, pero nos tur dies aña pasá no ta tin smartphone. Awor aki nan nos tur tin smartphone. Entonces bo ke hasi uso di djele. Entonces teknologia ta kambiando i nos tin ku kambia tambe kon nos ta hasi mihó uso di teknologia. E nos ta yama nan ruimtesnan unda bo por por ta traha un marketplace pasobra. E problema ku nos ta wak, no tin hopi kunukero, pero pa un restaurant òf un hende ku ta buskando un sierto produkto mester yama binti number no ta faktibel. Entonces si bo tin un espasio unda tur kos ta wòrdu pone huntu i ta un klek ta away, mi ta kere ta hopi mas faktibel tambe pa hende kuminsá pensa ok, unda mi tin ku toka porta pa produkto lokal. E app aki ta sirbi como un plataforma pa facilita e conexion entre productor y consumidor, permitiendo tur conokero pa por haña acceso pa compra di producto fresco y local. Dus nos ta invita tur pa participa den e movimiento aki pa apoya agricultora local y disfruta di productonan di bon calidad. Y pa loke ta e preocupacionnan cu e agriculturanan tin, agricultornan tin, e app Fito no lo yuda, pero loke e lo trece cune ta un bista riba data. Hopi bia pa por tin un bista of un maneho mas miho, data ta hopi importante. E app lo crea esaki tambe y tur e paisnan cu ta riba e app por bisa cu Aruba y Bonaire ta e uniconan den Caribe y e resto di e islanan den Europa. Pero si mi por bisa, e ta duna bo un oportunidad di haña data. So hopi bia ora bo bai na ministernan of gobierno en general, sin data bo ta sinta y nan ta bisa bo si, pero mi no por yuda bo si mi no tin e data. Kiko ta e problema na Aruba cada bes? Ta cu nos no por haña datanan pasobra hende tin miedo pa divulga. E app kinan ta full anonymous, dus no ta bai tin niun nomber per se, e ta simplemente un feedback mechanism. Dus kiko bo duna mi, nos ta mark'ele, nos ta hink'e den un bulto, pasobra kòrda Aruba i Boneiru ta den Karibe, tur e restonan ta den Europa. I ora nos por wak tambe kon òf kiko ta e pasonan nos tin unik i kon nos por hasié pa Aruba. Awor e kinanan ta Aruba ku Boneiru ta den e proyekto aki, pero na final di e proyekto, kual ta na binti 28, E ora e app kinan lo por ta riba mino App Store. E ora bo pa hasi uso di djele pa bo mesun komunidat. E app su nomber ta yama Fito. Awor e kinanan nos a kuminsa na 2023 ku questionnaire ku tur kos. E ta un proyekto pa sinku aña largu. Dus 2028 ta kaba i konhuntamente ku tur hende e partnersnan Depende ken ta tum'é over, e ora ta e por bira mene riba e App Store ku bo por hasi uso di dje. E tin un e tin aktualmente tin un un website kual ta fito dot eu, esunnan ku kier mas informashon, pero e app eindelijk ta e e kousa prinsipal ku nos ke teknologia forma agrikultura riba industria chikito. Nos ta continua cu algun noticianan internacional. Y Venezuela ta preparando pa final di operacionnan di Chevron. Asina mes, apenas un siman despues cu e presidente di Merca Donald Trump a anuncia su intencionnan pa cancela e permiso pa exportacion di petroleo for di Venezuela, Cas Blanco djamas a terminá e lisensia ku a permití e kompania petrolero Chevron operá den e pais i a dun'é 30 dia pa stòp ku su aktividatnan. E presidente di Venezuela, Nicolás Maduro, a kritiká e medida djaranson i el a bisa lo siguiente, Dor di purba perhudiká ekonomia venezolano, nan ta perhudiká nan mes, pasobra nos ta bai sigui produsí, rekuperá, krese i nada i ningun hende ta bai stroba nos. E areglo drenta den tenshon despues di elekshonnan kontroversial na yüli 2024, den kual Konseho Nashonal Elektoral a proklamá Maduro e ganador sin presentá notulen. Oposishon, liderá pa Edmundo González i María Corina Machado, ta bisa di a gana e elekshonnan i a presentá un kantidat di registronan pa apoyá e anunsio. Aktualmente, Merka ta e di dos mayor kumprador di petroleo venezolano, risibiendo un promedio di 239 mil barí pa dia na febrüari, segun datonan di Reuters. E desishon ta representá di e forma aki un gòlpi duro tantu pa gobièrnu di Maduro komo pa e ekonomia en general. I promé ku nos kontinuá mi ker a rekordá bo oyentenan ku hasi bo kos de Florin Card efektivo di CNB ta bo tarheta di kompras lokal. I kòrda ku seguronan ta hopi importante. Si bo kier mas informashon New India Assurance ta kla pa asistí bo pa esaki. Cuts and Curves ta habrí Awe te ku dies or di anochi, dus no pèrdè bo tempu, bai na na Cuts and Curves. Bo por haña un variashon di mashin i lèsnan den grupo na paketenan pa tur kartera. Y si bo tin hamber y bo ta anhela un pan saludabel cu un bon balans di proteina y berdura, pasa na un di e shete sucursalnan di Subway y busca bo pan aworaki mes. Y si bo ta den area di Nort, pasa busca bo dushi cuminda saludabel na Garden Fresh of bo upgrade bo siman cu Gigi To Go su Garden Fresh Meal Plan. Haña bo cuminda fresco entrega te na bo porti cas of oficina. Y si bo ta buscando algo mas local y fresco, mi ta recomenda bo haña nan na Anchor Fish, kende tin pisca local fresco fresco. Um, nan ta keda net dilanti di terminal di crucero. Y local ta ricibi 25 percent di descuento riba full e cuenta. Si bo bisa e waiter cu bo a scucha nos programa, bo ta haña un pan bati hasa cu keshi gratis acerca cu bo cuminda. Habri for di diesunor y mainta te cu ochor di anochi. Y tambe pa un bon koffie fresco, bo mester di koffie fresco geroost, pasa na Coffee Break aya na na final di caya y bo ta haña bo koffie cu nan mes a roost y prepara pa bo. Ora exacto ta diesdos or y 35, nos ta bay un break comercial pero keda cu nos, ora nos bin back nos ta bay cuminsa cu nos seccion special dedica na hende muher. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un Subway. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di 15 pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di diesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando shen por siento freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinku aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña diesnuebe sesenta i seis, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oyendera nos ta bek hinan ku 90 grado bo kompas den noticia. Y ma mane ma com ma menciona na comienzo di um, nos programa, nos tin un studio basta yen akinan awe. Nos tin un gang di hende muher den studio. Y, y Desi tambe ta acompañando nos awe, ki nan trae control. Pero um, nos ta bay entrevista un parte di e team femenino cu um, ta consisti di e grupo di 90 grado. Manera nos a menciona, nos tin um, nos producer cu ta Karina Wever, semper ta acompaña mi ki den den studio, pero awe nos ta bay escucha su stem y nos ta bay papia un tiki cune. Tambe nos tin Ashley Trump, kende ta esun encarga cu nos social media. Y nos tin Lelicia Trump, Kende tambe ta yuda nos ku parti di e e itemsnan ku nos ta haña den nos notisiero. Laga nos kuminsá primeramente ku Karina Wever. Karina kon ta bai? Danki pa por ta semper den studio ku mi. Danki pa invitá mi por fin. Karina, mañan ta Dia Internashonal di Hende Muher. Awe nos tin nos seshon speshal. Konta nos un tiki primeramente kiko pa bo ta nifiká Dia Internashonal di Hende Muhé? M'a puntra bo, mi ta bay bisa esaki gewoon, m'a puntra bo, no puntra mi esei. Mi ta bai ta hopi, mi ta bai ta hopi honesto, pasobra nos ta para pa honestidad, pa mi e no keme nada special. Ok. Pasobra, ya, mi ta haña tur e dianan special ku tin pa tur kos ta djis un, un triki komersial pa bende kos pa, pa hasi aktividat, etcetera, ta bèrdat. I mi ta haña ku tur kos ku ta bai pa konsientisashon mester pasa tur dia di aña, e no ta algu Bo sa persey ku nos mester hasi un dia speshal i hende hòmber tambe mester na atenshon pasobra mi a ripará ku Desi ku e resto di e team ta manera aha dia di hende hòmber tambe nos ke tende algu. Dus si ya en mi mi no mi no tin ègt algu di bisa erover. Mi ta kere e e problemanan grandi sosial e diferensianan entre muhé ku hòmber no ta ègt Kinan un problema. Tin pais na mundo cu si ta e caso, pero mi no ta kere cu esey ta algo cu bo por soluciona cu un dia. Awo Karina, abo ta un entrepreneur, bo ta mama. Conta nos un tiki tocante e rol aki como hende muhe di mama, bo tin bo mesun business, bo tin bo famia, con bo ta wanta esakinan den balans, etcetera. Ha, esei si ta un bon pregunta. Si, e, e no ta fácil. Um, nos a papia erover un rato mainta. Mi ta kere si bo ta um, den business i bo tin ku maneha team, proyekto, etcetera, of hasta un, un household, un famia, bo tin ku aktivá um, skillsnan di hende hòmber un tiki tin ora, no? Dus maskulino. Dus e ta difícil pa tene e balans pa komo hende muhé pa bo no um, ta mucho den e manera e boss mode, pa bo keda soft, pa bo keda feminine. Dus si, mi ta kere komo mama di mucha muhé tambe, mi ta pensa riba esei hopi. Dus kon mi por yuda nan pa nan ta fuerte, pa nan ta independiente, pero sin ku e ta bira algu ku manera ke mi no por ta un, un, bo sa, un, un feminine person mas, mi mester bira duru bijvoorbeeld. Dus esei ta e balansa ku tin ora mi ta, mi ta pensa i struggle kuné. Ki, ki mensahe bo sa duna na bo yu muhénan? Bo sa Enkurashá nan pa komprendé i apresiá importansia di igualdat den género? Nos no ta papia spesifik over di esei. Mi ta kere mi no kier, cuando bisa slapende honden moet je niet wakker maken. Mi no kier hasi nan bewust ku ku esei ta un issue even. Mi ta djis purba siña nan pa nan ta fuerte den nan mes, pa nan no wòri ki hende ta pensa di nan, pa nan sea nan mes tambe, pa no pensa ku nan tin ku forma nan mes na loke otro hende ta expect di nan. I esei ta kiko mi ta hasi, no ta per se ku mi ta bai bespreek diferensia di genero, no. Awo nos tin tambe hunto ku nos Aishley. Aishley ta enkargá, manera mi a menshoná, ku e parti di social media, marketing pa ku nos. Aishley, kon ta bai? Danki pa bo join nos. Danki pa invitashon. Aishley, awo pa bo, kiko Dia Internashonal di Hende Muhé ta nifiká? Wèl, ami ta un hende ku ta selebrá van van alles en nog wat. Dus hende, Dia di Hende Muhé pa mi, mi ta pone èkstra énfasis in celebrating mi mes, celebrating e hende muhénan rònt di mi, sinti empoderá i just highlight tur e hende muhénan close di mi i make them feel extra special. Anto mi ta kere, mi tambe ta, mi ta haya leuk pa sinti esei tambe. Awo, Ashley, abo por kompartí ku nos Si tin un momento specifico den bo carera cu bo a sinti bo mes ainda mas orguyoso di ta hende muhe? Ah, well, tin diferente cos mi a experiencia den mi career, pero di loke mi por corda awoki on top of my head, cu toevallig mi tata papia cu un amigo awe mainta na breakfast, mi tata traha den, mi tata traha den digital marketing, awor mi ta traha riba mi mes den digital marketing, anto tempo ey via mi trabao mi a haya un oportunidad hopi great di por a speak na e e-Aruba seminar. Entonces haci un presentacion, ta tin shete shen, mas o menos shete shen hende a atende e seminario aki. Entonces ei pa mi tata e cos mas grandi den mi carera cu mi a yega haci, e tata un challenge hopi grandi, hopi nervio mes, pero esey pa mi a pone mi sinti hopi mas sigur di mi mes y di kico mi ta capable of. Entonces ei pa mi tata echt un un strengthening moment den mi career. Super, super, nice. Awo, personalmente pa bo, como ta mira e igualdad den di genero akinan na Aruba? Wel, mane mi ta agree un tiki mane ku loke Karina bisa, mi no ta sinti e ta ègt algo ku ta mane opvallend akinan ku mane tin ègt un separashon di hende hòmber ku hende muhé. Mi ta pensa wak nos former prime minister ta un hende muhé, mi haña hopi great. Dus if anything mi ta haña ku nos ta basta progressive bezig, dus nos ta nos no ta stuck in time, sa mi pone asina, ami ta wak asina. Igual, igual. Awo Ashley, Bo a bisa bo ta bo ta un hende ku ta selebrá tur kos. Sí. Mañan, komo bo ta bai selebr'é? Mañan mi ta pensando breakfast, mi ta bai hent mi pareha mag treat mi breakfast, e mag kushiná pa mi, mas regalo. Nos ta planeando cu famia awor aki por ta nos bay celebra entre nos hende muhernan, por ta nos bay have un breakfast, por ta no mañan, un breakfast of un dinner, pero gewoon celebrating, bo sa e por ta, e por ta si, e por ta algo chikito, e por ta just un little gathering, have a little coffee together, just algo pa bo sa celebra e dia. Y acknowledge cu nos ta, we're doing a lot, mi ta haya nos hende muher, nos ta haci hopi, nos ta haci hopi como professionals, como mama, como, bo sa, como career people, dus mi ta haya why not celebrate it. Asina mes. Awo Lelicia, danki pa por ta cu nos tambe awe nan den studio, pa acompaña nos den e e gang di hende muher di 90 grado. Awo Leli conta nos, Laga nos papia tiki primeramente di kiko tur bo ta hasi den 90 grado, kon bo ta trese esaki den balans. Kon bai Jenny Rey, kontento di ta awe den studio hunto ku bo pa loke ta 90 grado. Kon e pregunta ta atrobe? Kon mi ta kon mi ta komparti? Wèl, mi konosé Karina tambe di otro kaminda ku mi a traha, mi konosé bo tambe, mi a traha ku bo tambe den mundo di prensa. Anto a base di esei ora ku bo sa bin ku e idea pa bin ku 90 grado, Karina tambe a serká mi si mi ke forma parti dje team pa bin ku un notisiero diferente, un notisiero ku pasobra algu ku ta ku ta leuk i ku hendenan ta wak haña e notisianan ku no ta tur ora ta haña atenshon den media. Anto asina nos ta mi ta join tur ora boso team pa asina yega na bin ku konan diferente eigenlijk pa enfoká riba dje si. Awe mes Lily bo ta selebrá Dia Internashonal di Hende Muhé? Sí, no, eigenlijk mi ta pensa so Karina, eigenlijk ami ta pensa ku tur dia ta dia hende muhé. Esei pa mi mas tantu, pero mi ta kere sí ke ta un momento pa reflekshoná riba kon leu hende muhé a yega na Aruba, manera Karina bisa tambe, bo no tin e diferensia asina tantu akinan hende muhénan tòg Bo ta nan tur kaminda nos tin hopi hende muhé den funshonnan haltu, pero nos mi ta hopi konsiente ku den otro paisnan esaki no ta tur ora e kaso. Na Aruba hende muhé tin hopi bia tòg mas oportunidatnan kompará ku otro lugánan i mi ta kere ku esei ta algu ku ta un un bunita aspekto di Aruba, pero asina mi bo mester tene kuenta tambe ku tin otro konan ku ainda por mehorá. Sigur ku si. Awor nos a papia un tema, promé ku nos a bin live nos a papia un tema over di traha ku hende muher. Den bo experiencia. Nos mester bisa tur tur e bandanan ku nos por papia di hende muher. Den bo experiencia kon kier men traha ku hende muher? Ami, ya, mi ta bin di, mi a traha mas mayoria mi tin fidea mi a bin Aruba en mi a traha den mundo di prensa, mundo di prensa, periodismo ta hopi domina pa hende homber. Ultimo tempo mi ta ripara poko poko tin mas hende muher ta bin pero semper ta ta algo ku ku bo tin ku deal mas tanto ku hende homber. Awor bo ta puntra mi kon e ta pa traha ku hende muhé, no ta tur ora fásil. Mi no ta haña, mi ta bai ta onesto, mi no ta bai verbloemen, e no ta tur ora fásil. Hende hòmber, ami gusta traha hopi biaha mas lei ku hende hòmber pasobra nan ta mas direkto, si nan no gusta algu nan ta bisa bo di biaha. Bo por bo por kombersá i i dialogá ku nan hopi mas mihó. Hende muhé tin biaha ta bira emoshonal òf nan no ta bisa kon nan direkto òf nan ta kuminsá basta no tira palabra, bisa kon indirekto òf nan ta mira bo komo kompetensia. Tin biaha ku kaminda ku no tin kompetensia, so bos tur ta hasi un trabou, pero semper tin un un tiki un un otro for, e dinámika ta otro ku ora bo ta traha ku hende hòmber. Bo usa e palabra kattig. Kattig, si. Si, mi a usa hopi biaha. Entonces manera cat fight òf kos así, pero ku hende muhé tin biaha mi ta haña un tiki mas difísil i dor ku ya hende muhé tin biaha bo ta kuminsá pensa mas kos patras ora hende bisa algu, anto E ta tin biaha mi ta un tiki mas dificil pa cu traha cu hende homber, si. E manera bo a menciona, e manera bo bisa prensa hopi bia ta un poco mas domina pa hende homber, pero e ora den abo den bo carera den prensa, ki ta un momento cu bo ta bisa pa sinti bo mes extra orguyoso den dje mirando, bo sa, mas ainda dor cu bo ta hende muhe? Ami semper ta ta orguyoso di traha den prensa, so mi ta ripara Mi ta bisa no solamente Aruba, mundialmente tin e tendencia cu hendenan ta wak hendenan di prensa manera cu nan no tin e admiracion cu un tempo nan tawata tin. Pasobra bo tin awoki social media, bo tin tur hende ta yama nan hende di prensa asina nan tin un microfon cu un telefon. Pero e trabou di periodismo ta bai hopi mas leu cu esey. Bo tin cu haci investigacion, bo tin cu busca mas informacion adicional, no tuma tur cos cu hende bisa bo di bia pa berdad. Anto mi ta kere cu esey ta un co. Ku ami semper a perkurá p'e i mi ta orguyoso di dje den tur mi añanan, mi tin bintidos aña den prensa, ku ami semper, no mèter kiko hende pensa di mi òf bisa di mi, mi a zòrg semper pa ami trese loke mi a buska, informashon tur ko i zòrg pa hopi biaha tin hor en wederhoor. So den prensa hopi biaha bo ta haña ku nan ta saka un banda di medaya so, sea ku nan kier òf nan ta wòrdu forsá pa saka un solamente un banda, anto mi ta kere ku. Los e parti hende muhé semper mi ta ta orguyoso di por pusha pa duna e informashon mas verídiko posibel i ku ambos banda di medaya òf diferente ambos di benda. Dus laga duna hende nan kas eigenlijk e oportunidat pa nan men forma nan opinion tambe i no laga un medio disidí pa nan kiko nan ta kere den. Awor Aishley, Di bo banda, bo tin un mensahe ku lo bo kier kompartí ku nos komunidat ariba dia di hende muhé? Ami pensa un mensahe. Mi wak kiko ta mi anto. Well, Google, Google. ChatGPT. No, no, mi pensa di kurason kiko mi lo bisa un mensahe. Ya, mi lo bisa ban keda Apoyá otro komo hende muher. Manera mi a bisa wor ei, nos ta nos ta take on a lot, nos ta hasi hopi kos komo hende muher, dus ban keda apoyá otro, support otro i no kibra otro. I vooral riba dianan asina ban selebrá extra special i treat nos mes. Karina? Ui, ai, un mensahe. Un mensahe, un so. Mi ta kere. Lo ta great, mi ta kere komo hende muhé pa nos no lubidá kiko ta hasi nos, kiko ta nos strengths, nos female strengths. Dus en bes di purba pa nos nos logra kos meskos hende hòmber, pa nos tin e ambitionsnan riba e nivel einan, nos por fokusá riba kiko ta hasi nos manera kiko nos tin, e e e X-factor ku un hòmber no tin, bo sa intuition, sensitivity, e e e e e gana di di duna amor, di kuida enzovoort, pa nos no pèrdè touch ku esei, pa nos durf di ta vulnerabel i soft tambe ora ku ta e e momento adekuá. I si pa support otro semper ta importante, mi ta kere e ta hopi mas fácil i i e ta eigenlijk imposibel den den pa bo hasi letterlijk pasobra hende muhé ta competitive by nature, that's biology. Pero si nos por hasi un tiki mihó, nos por ta. Ku hunto bo por logra hopi tambe. P'esei mes, si. Pa tur hende, i esei ta den hopi kaso ta konta, pa tur hende funshoná komo isla, bo ta logra hopi ménos ku si bo collaborate. Dus, si. Awo, Hunto ku nos tambe, ya ku nos a koe e banda di hende muhé, nos tin Desi tambe ku eigenlijk semper ta kompañá nos den Nobenta Grado. El a bin ku un shirt hopi leuk awe. Su shirt awe ta bisa Girl Dad Era. Korekto, Girl Dad Era. Awor Desi ta tata. E tin cuatro yu, un di nan ta yu muhe. Awor, Desi, conta nos un tiki cu bo shirt di Girl Dad Era. Kico kier men ta tata di un yu muhe? Ah, bon tardi, bon tardi, bon tardi. Um, por cierto, esaki ta regalo di mi yu muhe. Uh, tambe, por cierto. So, um, kico ta un tata uh, cu tin un yu muhe? Un yu muhe ta un bendicion hopi, pero hopi, hopi, um, hopi great mes. Bon, tur, tur yu ta great. E yu muhe ta mas comprensibel ku, ku e tata. E tata ta mas, tin mas confiansa ku e, e yu muhe tambe ku un yu homber. I um, yu muhe ta un weg mi prinsesje. Mi ta confia tur kos, tur kos, tur kos mi ta confiele. E ta como mi best friend. I um, yu muhe ta un persona un ku um, como bisa e nunca, nunca, nunca e, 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 um, e ta um, bisa ku e kier tal kos, esei kier. Semper ta un pasivo. Ora ta bisa papi si por por si no por ta ok. I esei ta bon e ta algo great di djele. E ta bo di cuanto yu den e cuatronan? E di dos. E di dos. Dus pa bo eigenlijk e ora bo ta mira echt un duidelijke diferencia entre un yu muhe cu un yu homber. Correcto si. Un diferencia masha grandi mes. Aldesi hopi danki pa pone e parti di entrevista tambe un bo experiencia tambe cu hende muhe. Pero awo den bo caso, kico pa bo ta mas facil, traha cu hende homber of traha cu hende muher? Ambos. Pa bo? Si, tur dos, tur dos, tur dos ta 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 equal. Ta debe de ke ya, tur dos por haci e mesun trabou cu cu otro por haci tambe. Danki Desi, danki na bosnan tur pa por a join nos awe den entrevista. Mirando ku bèrdat mañan ta Dia Internashonal di Hende Muhé, nos a hasi esaki pa bosonan oyente pa asina boso por haña ya den honor pa hende muhé. Ami mes tambe den mi eksperiencia mi por bisa en bèrdat huntu ku bosonan ku tin bia mi ta haña un tiki mas challenging bèrdat traha ku hende muher pero semper tin algu ku mi ta kòrda semper ku mi ta bisa si bo no ta gusta un hende mucho mucho purba di konosel e mihó. Esei semper yuda ami. Net ora bo no ta gusta hende, get to know that person better y lo bo mira cu cada ken tin e parti cu kisas bo ta haña no no leuk, pero e partinan cu semper ta haci cada persona unico riba su mes cu lo bo por gusta di e persona ey. Dus esei semper ta algo cu mi ta kere ora ami por pone como mensahe pa dia di hende muher. Danki, danki girls, danki Desi pa por a join nos awe. Y seguramente nos ta keda pendiente pa riba nos social media. Mi ta recomenda boso pa subi ariba nos Facebook page, ariba nos Instagram. Ya caba Ashley segun mi a saca e potret. Sí, just nos bai post, Sí, boso bai bai post, like, boso por wak e share, share the love. caranan. Asina mes, boso por like, share y follow. So boso por wak e caranan cu tin tambe cu ta forma parti di e team di 90 Grado. Y asina mes, y siguiendo cu algun di mas anuncionan, mi quier recorda bo oyentenan cu ora bo subi caya, percura pa bo keda den comunicacion y link up cu Setar. Creando conexion. Y si bo ta sinti cu e bista cambia y bril no ta sirbi mesun bon mas, pasa cerca Optica Moderna unda cu tin bril pa tur hende y servicio vap vap. Haci bo cita awe mes eynan. Y Aruba su department store unda bo ta haya tur cos bou di un dak for di electronica pa cortina ta Lucky Store. Nos e pasa awor aki pa nos seccion di positivismo, esey nos no por keda sin laga. den nos noticiero. Y den seccion di positivismo nos hoy papia tambe un festival nobo cu ta celebra escritornan femenino di 50 plus. Asina mes un festival nobo di literatura pa escritornan femenino riba 50 aña A lansa ku e meta pa kita stereotiponan rondó di hende muhé den mas edat. E festival Fort Wright di Inglatera lo tuma lugar na Brighton i Crawley mas lat e luna aki. E outor Kit de Waal, kende a kuminsá skirbi den su mitar di kuarenta aña, ta kla pa bira e strea prinsipal. Asina mes hende ta asumí, i e ta bisa ku hende ta asumí ku nos ta wela, nos ta. Yudando ku nietonan ku nos ta relahá i nos ta traha den hardin, nos ta bebe te i bisti karson elástiko. Pero en realidat nos ta hasi hopi mas ku esei. De Waal a bisa New Writing South ku nos por ta tur e kosnan ei, pero nos tambe ta bringadornan poderoso, asertivo i aktivo. Tin di nos ta soltero I felismente sin yu, felismente sin apego i seksualmente aktivo. Nos ta reklamá bèk un tiki di e poder ku nos a duna den nos añanan mas yòn, i tur e kosnan aki ta loke nos ta skribiendo tokante di dje, i nos storianan ta hañando mas resonansia ku nunka promé. E festival ta bini meimei di un rekonosementu kresiente di eskritornan ku ta floresé mas lat den bida. E premio nobo di Bridport Prize, Su asina yamá Never Too Late Award a lansa resientemente pa desblokeá e talento skondí di eskritornan di mas edat i ta habri pa eskritornan hòmber i muhé rònt mundu. I asina mes hasi bo kos de Florin Card efektivo di CMB ta bo tarheta di kompras lokal. I kòrda ku pa bo seguronan ta na òrde bo tin ku pasa na New India Assurance ku ta kla pa asistí bo. I Cuts and Curves ta habrí awe te ku dies or di anochi ku variashon di mashin i lèsnan den grupo. Dus wak bo por yega ayanan na Cuts and Curves. Ora eksakto ta 12 or i 58. Nos a bay sera nos programashon pa e dia di awe deseando boso un felis weekend. Tabata ègt leuk pa por tabata yen di hende muhé den studio awe. Tata un tiki difícil pa por a keda sin hari awe den nos noticianan, pasobra en berdad ta tin un energia super alegre awe kinan den studio. Ker agradeci bo pa sintonisa 90 Grado Bo Kompas den Noticia. Kompaña nos un bes mas djaluna merdia djesesor aki mes na Kanal 90 ku Desi tras di control y manera semper producer Karina Wever y awe kompañando nos Aishley y tambe Lelicia. Ami ta Jenny Rey Dirks, pasa un felis atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB. Bo amigo. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isla ta ban sigui cuida nos cultura Si ta aportando nos Aruba dushi tera ban uni y ban yuda sigui ke tradicion p'e siguiente generacion Eh eh tur man al aire Si ta semper creando Deporte y enseñanza Si ta aportando cultura p'e futuro Si ta conservando Isla cu tecnologia Semper innovando. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinku aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.